Napi niki, Ratu? Ngudiang jak. Hei! Ampun, jak tiang kéto, tensin tiang teng nok jero wayané. Ngerintik aja. Nyapa wit? Kéto bat. Kéngkén mah. Ratu. Lempun jam 5 tiang masalon lo. Antos kalah mangkin. Kadén ba dibi ajak ka swalayan ngalih tété. Swalayan. Ling semeng ada nang telu meko ka Tanjung. Ulian masuluh. Ba ya nyak cantik. Ratu pang kenal. Itu ngonyol jantung cantik. Aduh. Jani ten nyak dandan tiang ka pura. Aduh. Lén to di memetang cek lén jauh jangan. Hei, turun. Niki gending. Oh, jenenge samian ban titiang manuda. Wéh, wéh, wéh. Gumi nak ba maju néné jani cek nuduk gending. Telah je ulah-ulah. Bandamané ngadu pongah pajangé ron. Cangkang jangé jangér. Cangkang jangé jang. Jariang. Juk yang juk. Jang langi jangi jang. Tedo tedo pa tedo po. Arati jang jangi jangér. Tedo tedo pa tedo po. Jang jauh jang. Jang jauh jang. Soto pade pung. Jangan de jak jak. Jangan titiang wau ngalajak. Yok yang yok. Jangi jangi. Ledang samani tolin. Nijin. Tedo tedo pa tedo pong. Jang jauh jang. Jang jauh jang. Soto pade pong. Jang jangi jangi. Jang titiang wau malajak. Jang. Menonton. Tedo tedo pa tedo pong. Jatuh titiang sareng sami. Jalan jani modadapan. Jang jauh jang. Aduh, Jero Wayan. Gumanti sida menika antuk titiang. Antuk kawimudan titiang. Majanten unduk lungsur. Titiang lungsur pangampura. Inggih ampura titiang sareng sami ring Ida Dané sareng sami kasirang. Ngiring, ngiring. Sineb. Om Santi, Santi, Santi Om. Nggih, tuh. Niki, ya. Pinaka wénten titiang atur ring Ratu, pinaka wénten kasami. Saduaning Ida Sesuunan, Ratu Lingsir Catur Buana, ring Peliatan lan Ratu Lingsir ring jagat Klungkung Tawang sampun prasida tedun masesolahan dumugi sapanedun Ida sami mangda mangda karahayuan. Taler titiang matur ring galah puniki, Ida Sesuunan saking jagat puniki jagi matulak wali mangdane ring Ratu Ida Dane Pametek jagat puniki lan pamundut makasami mangda ngadeg ring ayun dumun punika. Nyarengin ring sesuunan Ida Betara, menawi ritatkala sampun wusan ngaturang canang linggih ring Ida Sesuunan Catur Buana, malih bos-bos titiang jagi ngenter malih ring jagi tedun Ida matulak wali punika. Mangkin titiang nunas ring pamundut upacara utawi tapakan Ida ring jagat catur, ring sesuunan Catur Buana, durus mangda linggih punika dumun upacara lan tapakan palinggih makasami rauh amang-amang druene punika. Saduaning malih bos-bos sapisanan jagi katuran bakti canang linggih. Boleh sing nonton. Inggih, tiang nunas galah jebos manten niki, saduaning pun sampun Ida Betara Sesuunan Catur Buana sampun linggih, taler Ida Betara Sesuunan Ratu Lingsir saking jagat puniki sampun panamaya jagi matulak wali, supaya kang Ida urayang tiang wénten atur pangaksama kidik. Sadurung punika ngiring aturang pangaksama. Om Swastiastu. Angayubagia pisan titiang ring galah puniki sampun taler tedun Ratu Singapersada sané dahat. Titiang Ratu Cokorda Panglingsir Puri Ubud, sarengan Puri Peliatan, pinaka pangraja karyan titiang. Punika taler wénten Ida Panglingsir taler Puri Ubud, sané sampun prasida tedun ring wenginé mangkin, sané dahat kusumayang titiang, Ratu Ida Dané Manggala, Angga Juru jagat niki taler jagat Banjar Taruna, sinareng sami sané kusumayang titiang taler. Ring galah puniki, titiang marasa gargita pisan, angayubagia pisan niki saduaning sangkan pasuécan Ida Betara Sesuunan sami, karyan titiang sampun mamargi antar ngantos rahina mangkin, taler ring wenginé mangkin, taler sampun Ida Betara Sesuunan Lingsir Catur Buana, taler Lingsir saking jagat niki sampun taler prasida Wiwastane tedun masesolahan, dumugi Ida sareng sami prasida ngicénin karahayuan ring iraga sareng sami. Taler, taler titiang ngaturang parama suksmaning manah majeng Ratu Ida Dané sareng sami krama Désa Adat driki, sampun prasida nyarengin ngrastitiang karyan titiang driki. Dumugi napi sané sampun becik, mamargi becik saking riin ngantos mangkin prasida katincapang paiketan pasemetonan Désa Adat Padangtegal kasarengin driki kang sanincap niki. Punika pinunas titiang, dumugi kalih Ida Prasusun sami ngicénang paranugraha pasuécan ring iraga sareng sami, mawastu napi sané dados tetujon jagat titiang, kraman titiang, krama drika ring driki taler prasida ngemurihin. Nggih. Nénten lali taler titiang lungsur geng pangampura menawi ta ring sajeroning titiang kanyanggra sapangrauh Ida Betara Sesuunan, sapangrauh krama désa adat driki sareng sami wénten sané nénten manut, antuk punika titiang lungsur agung pangampura. Inggih, antuk niki sampun galah titiang nénten panjang matur, wantah sapunika titiang prasida matur, sapunika titiang parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Suksma. Ring tekep hitam nika. Ring tekep hitam. Oké. Inggih, titiang matur, sané wangi sané jero mangku, jagi astawa bakti canang sané katur ring Ida Bapak ring jagat Catur Buana. Terus kénten, wau Ida Ratu. Mangkin titiang nunas ring dané jero mangku lan ring angga-tudu, mangda saking jagat Kliki Kawan punika mangda nguningayang ring Ida Sesuunan Kahyangan Tiga jagi matulak wali punika. Galah katur. Inggih, duaning sampun pamargi Ratu Ida Dané jangkep. Mangkin ring pamundut titiang nunas mangda mundur tigang langkah dumun. Durus kawitin. Menawi ta sampun, titiang nunas ring pamundut upacara kaping ajeng pasepan upacara makasami lan tapakan Ida Betara durus nyujur mangkin ring jaba sisi jagi munggah rika ring paringgihan Ida nyujur ring payogan jagat niki punika. Punika taler titiang nunas ring sané mundut utawi ngabih Ida Sesuunan, titiang nunas mangda alon-alon dumugi sapamargi Ida nyujur ring payogan Ida ring jagat Kliki Kawan prasida antar lan rahayu punika. Inggih, suksma. Titiang matur ring sané ngantenang Thank you.